payung adik udah buka. Tuh, payung tuh bukan lagi payung. Udah terbang. Wallahualam. Kan ada ini gagang ya. Gagang ini yang ada lagi sisa yang seumprit ya. Pakai aja kayak cangkang pakai. Ini taruh di kepala aja. Oh iya payung kayak gitu ya. Terus sekarang gila. Lucu. Besok kita naik becak. Naik becak. Kenapa ada ngira kawan semua ya? Nggak tahu lah. Emang muka ada setua itu. Enggak gitu. Ada awet muda kok. Apa bilang aja? Enggak gede kau jerawatnya. Ya dia takut kau nanti. Apa Ci? Ini akun baru Ci. Agak berarti adik gua ya Kak Ica berbagi yang sisa. Enggak mungkin pada nenek di singkap nenek. Ya betul lah. Ya betul aja. Ya Allah, sepupu aku. Mama dia sama adik. Mama Safa sama Mama Ica adik kakak. Jangan skip nonton aja. Dan terjadi lagi paket habis. Hari-hari paket habis. Ini sekali kalau gigi ini mau. Jadi jangan banyak kali terbalik. Kamu tuh sama. Itu juga bergerak sebenarnya. Itu kepala sudah bergerak juga. Cuma pura-pura ketawa. Jawab sih. Ini bukannya tahu-tahu. Oke, Bes. Kebiasaan habis makan dan terjadi lagi.
adik. Piye kabare? Alhamdulillah adik. Panjenengan wis mangan to? Sudah adik. Yang senyum-senyum kata Mas Anas. Senyum kenapa? Ya nggak apa-apa, tadi malam nggak apa-apa. Emang tadi malam ada apa, Mas? Nggak apa-apa, saya cuma ngerayain Karang Taruna aja, satu desa tak suruh ngumpul. Oh iya tak? Iya, itu tanya itu. Kak Ica nggak tahu ya? Ya, kan aku ngepapnya ke itu. Kalau ke Ica takut aku. Oh, Kak Ica nggak di pub. Enggak lah. Sehat tak, Mas? Alhamdulillah sehat. Ica sehat. Alhamdulillah. Baru ini balik dari kampus. Lagi makan siang. Iya. Aku nggak berani ngomong kalau jelas ya, nggak berani ngomong aku juga nggak. Nggak bisa ngomong banyak kayak biasanya kita kalau di sini Cak. Kemarin ini ya, Om, panggilnya Om atau Mas atau apa? Terserah. Enaknya manggilnya Om. Iya. Ya. Om apa? Ya. Ya, Om kemarin ini ya, apa tuh? Sonhorek ya? Apa sih namanya? Ya siap untuk nikahan Cak. Enggak kayak gitu. Enggak yang di jalan itu. Iya. Aku jelasin yang 20 apa 20 antam atau 20 apa itu namanya, aku nggak masih bingung Cak. Itu enggak 20 apa? Yang kayak 20 sama dengan berapa itu loh Cak, aku bingung apa itu kemarin tuh. Bentar Mas, ini Cak, nyamuknya banyak nih, bentar. Oh iya. Ya. Oh iya, iya. Oh. Ya. Ya, gimana Mas? Gimana? Nggak jadi, nyamuknya tadi aja yang bawa 20 nyamuk gitu loh maksudnya. Itu baru masa gimana kalau di nikahan? Iya, bisa banget. Lihat itu yang di bawah-bawah yang di ini di profil di TikTok saya tuh ada kan yang konsep mewah itu, yang itu ada videotronnya itu. Hah? Itu bisa. Bentar, ini saya cek. Aja Cah. Itu bisa untuk oh iya satu mayam. Tidak. Ya Jangan dibahas. Oh, ini tah. Itu bisa ada. Terus yang itu ada lagi yang ada videotronnya. Cah. Ini tah. Iya, itu ada yang punyaku. Coba lihat di profilku ada yang bawah itu. Yang bawah itu. Kalau 20 mayam berapa gram ya? Itu aku baca tapping aja, aku baca tapping. Gak boleh gitu. Ya, yuk, gas bolo. Ini tah. Ya itu bisa. Tuh, dalamnya. Ini Iya, tak? bisa itu dalamnya. Iya, itu dalamnya. Luarnya beda. Nanti Ayo, Mas Bolo. KB. Kalau ini maca kalau ini free. Apa? Dibawa ke Aceh, ya kan? Ya. Naik di kapal gitu kan. Ditata di sana, siap. Siap tah. Siap tah. Nanti Mas kelamaan di jalan. Buat kamu apa toh yang enggak Puca? Kan sudah anggap adik lah. Ica nggak ikutan ya. Enggak, aku cuma ngomongin kan tentang yang di Aceh, ya. Oh ya, di Aceh ya. Belum tentu Ica. Enggak. Apa Mas? Kalau Ica punya acara hajatan nikahan khusus Ica, ini
Ya udah, bawa ke Aceh aja. SPG-nya sekalian dibawa nggak? Iyalah, nih. Jangan Ini nanti. Pak Wilin dulu, kalau menang 8 panggilan tidak terjawab. Aduh, Hah? Hah? tapping aja. Satu mayam 33 gram. Aku cuma baca-baca tapping aja. Oh. Kalau 20 mayam berarti 60 lebih ya. Nah, tapping ini loh, baca tapping, Cak. Mas, Om, kalau di nikahan itu mau SPG juga tak? Kalau ada orkesnya, kita bawa SPG syariah khususnya. Nggak boleh, nggak boleh. Syariah pakai berkerudung gitu, syariah, Cak. Nanti udah kalah saing. Ya enggak lah. Adik abang ini cantiknya luar biasa, tidak ada yang nyaingin. Apalagi kalau wajahnya Ica separuh gini sukanya ya. Enggak gitu, enggak pakai filter, malu. Saya juga nggak pakai filter, Cak. Kalau cowok biasa Om, kalau cewek kan malu-malu. Kalau nggak boleh ada orkes di sana itu ada rebana, kok di sini sholawatan ada. Nanti pakai rebana juga. Deng. Iya. Kalau di sini namanya serokalan. Gimana? Cak sikit doang, dikit doang. Sholawatullah alaika. Ada itu ada orang jalan pelan terus didongkrokkan. Jangan nggak ke Surabaya? Apa Om? Nggak ke Surabaya? Maksudnya? Nggak ke Surabaya, Ica? Hah? Bentar, nyamuk. Apa Om? Oh, Ica nggak pulang ke rumah. Ya, ini bukan video call ya, Caya. Maaf, saya lupa. Ini bukan video call. Emangnya Om biasa video call sama siapa? Ini patah-patah. Ih, apa ini? Sinyalnya patah-patah nih. Apa nih? Lek. Ini win gratis kayak acara ini, Ca. Win gratis kayak acara ini, Ca. Win gratis, kalau gak win kalah gak gratis. Kurang dikit teman-teman. Ya udah Om, Ica izin turun ya. Ya, aku juga mau turun. Aku mau turun juga. Mau lanjut makan dulu. Tadi aku ditinggalin di rumah sendirian. Oh, kasihan banget ditinggalin. Ya udah. Hati-hati ya, Ca. Iya, sehat-sehat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.